Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Medics Organizationor bani añárar boin Doctor Anita, tuáñre bicí cúkuriya gorá zar, añárar fúañti aijja Ar Visionot kessú thaim dodde yíanolla. Walaikum assalam, assalamu alaikum. Ar Visionor bicí cúkuriya ke Rohingya Medicsore yián moka diyé de, bicí important health care issuella añára koumore zanai dibálla yíanolla tuáñra ekkán step loiyó de. Ji, añárar toskara goijjí de hé motabek foila cúrut mazé zainto mone hoódde ehón enke, ehón zibá duniyar mazé dinottú din uggúa bari zargói corona virus. O corona virus hoóde híba ki ar híba hontú boinne de híyan ekkána gorí añárar maincé buzí faro fán gorí zudi hoi faro de óile. To biyaram ó de héçe noni bacteria lo biyaram ó, virus lo biyaram ó. To corona virus ó de híba uggúa virus uggúa family, zeçé noni age hítara híntu ziín añára duniyaiye hoi fare, ya medical institutions ókkole hoi fare, héçe Mediterranean corona virus uggúa óil, ya Saudi Arab mare uñthottu, ya manúic uikké faraiyé. Amata uggúa severe respiratory distress syndrome buli hoiyére SARS, híba uggúa bilaittu manúicoré héçe faraiyé. To virus ókkole endilla asé de hodún manúicottu manúicottu fara, ar hodún januarottu manúicottu fara. To ei corona virus ibá añára zat ibáre virus ibár family re zani, lekin ibá ya zonno China mare, Wuhan mare ziín uggúa noya virus fa giyé, híba corona virus or family bútottu, lekin híba strain híba age fa no za, yían motlob duniyalla, insanolla ibá noya virus. Zetó noya virus añára hoi no fari ki íba ye gare insanore kengori attack gore, ki ki symptoms ókkol nela, híbar ilaj nai. To ibá noni uggúa virus or family, zenno noya, ibá hoóde novel corona virus, novel mani noya. To ibá China mare cúru óiye, China mare Wuhan city mare bicí manúic ókkol ibá giya loi infection óiye, óiyere hítarattu mild to moderate symptom to severe symptoms biyaram ókkol ó giyé, ziín mare manúic ókkol mara giyé. To originally China ttu óiye, China ttu ói bade ya China mare ibá emergency, health emergency ó giyói. Ji, ji, hén to, ok, ji, ji, cúkuriya, añárar corona virus or babote kessú information diyo. Ehón arekkán zainto mone hoódde virus ibá kengori fara ekzonottú arekzonor héçe híyanor babote kessú hoi faron gole. To mui foila question ma zennon hoiyum ke ibá noni januarottu manúic, januarottu januaror bútore fa za, januar infection ó lekin manúicor bútore fara no za. Zetó uggúa noya virus ibá noya nele, zendilla corona virus, novel corona virus, to ibá ye januarottu maincé buzé de ki ibá januarottu maincór ikká fara giyé, fara mare, amar to maincóttu maincóttu fara zar. To maincóttu maincóttu mode of transmission mani kengori fara de yián óiye de, kenoni maincé, ya ki hoó de, háñccaile, háñccaile hodún droplets buli hoó, atika añára video mare saile, slow motion, very slow motion mare saile, maincé háñcce de, ere guri, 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 yar secretion droplets buli hoó, hín dahá za. To híba ekzonottú arzonor ikká fara. To atikká maincé, ya, amattú nole nak saf goijje, nak saf gorire, eni amattú át tat no diyore, mukó mare dhaille, sukó mare dhaille, híkka mare, sirif, ya ki hoó de, infection ibá ekzonottú odona arzonore fara wa. To ibá, ya, insanottú, insanottú ibá droplet buli hoó de hé source of infection, fara bella mode of transmission ya inla dahá zar. Ó, ji, ji, cúkuriya, héndilla dóile ibá foila januarottú maincór, maincórottú maincór fara, háñccani loi, niyác loi, jinis ín loi aró fara de híyan hoito sóddiri. To yíantu arekkán zainto mone hoódde, añár boin Doctor Anitattú, zodi virus ibáye maincóre agat goijje hén hoilé, híba kengori buzi faribo maincé, ar híbar symptoms ókkol, híbar sinno ókkol kengori buzibo, yían ekkána gorí buzai do na. To corona virus ódde híba yó, zendilla, híbattú symptoms ókkol asé de zendilla common cold ya flu, añárattú nazla zukam uggúa mousum bodolilo de, hítarattú corona virus mare yó híndilla symptom. To maincé forok gorí no faribo, symptoms loiyére mottú common cold óiye ne, ya cítor mare nazla zukam óiye de híndilla uggúa biyaram óiye ne, ya mui corona virus loiyére mottú híba infection óiye. To híba similar dahá za. Only diagnostic kengori ót faibo de manúicottú corona virus óiye ne no, híba diagnostic. Maincóre giya mouth swab loibo, noile secretion mare, microscope mare, ítara giya special test ókkol asé. To hín test goríle to hoi faribo de, e fuk ibá, corona virus ibá, da test mare fa zaibo de. Symptoms common, to common óibo de héçe degree asé wa. Upper respiratory tract infection to lower respiratory tract infection. Yani matlab, nazla zukamor dóil óibo, hañcibo, gazor uribo, thánda mikká lagibó, niyác loti muckil óibo. Toi héçe biyaram híba mare hálka to severe means bicí biyaramma category mare aiyé. Hálka asé de ítarattú nazla zukam ottu loibo, ar mazottu asé de ítarattú noóile gazor uçíbo, ar severe asé de ítarattú pneumonia óibo. Pneumonia ói baade amattú noni giya ki hoó de niyác loi no faribó, amattú giya faiccá mare faní uçíbo, amattú giya gaye fura noni ham gore de organs ókkole zendilla kidney, kidney bon ói zaibo goi, híkka mare maincóttu mora za de eri. Toi híba mild, moderate to severe form ar nazla zukam híndilla alamat dahá za. Ji, ji, cúkuriya. Ar híba biyaram híba keén keén goille ono maincé ottá bodi am buzái diyo. Híyan to arekkán zainto monot diyan óiye de, ehón biyaram híba loi already gel de 2 haftar bútore duniyar maincóttu sina zani baade already 300, 350 or uore Cina mazé manúic mori giyé ehón. Héndilla 17,000 or uore manúic ibá loi aró agat óiye. Yar agottú ekkána gorí hoiyó jinis ibá hoddúr serious biyaram ibá. Ibá ki fura duniyar mazé ki ehón global health emergency héndilla ki declare, héndilla ki elan gorábar héndilla possibility asé né naki ódode ibá mazé héndilla honó ekkán end aibó buli buzor? Coronavirus ba ibá noya virus de átilla medical institutions ókkole aijjó hoi no fare híbar treatment ki. Zendilla Mediterranean coronavirus enno Saudi Arab mar óil híbar uggwá study gorá zar, uggwá vaccine develop goríbolla ítara kucíc mara asé, uggwá trial zar. Ar coronavirus ya uggwá aiccí de, óiye de híba past experience age maincé ki goijjé, híyan loi toratori híyanore aró giya push goríyore toratori uggwá vaccine toiyar goríbolla ítara kucíc gorer ar ókkol ilaj. Lekin aijjó tok coronavirus olla novel, sirf coronavirus no, novel coronavirus, noya fagi de coronavirus híballa giya nai, vaccine nai, specific treatment ilaj óibo de híba symptomatic. Symptomatic mani ekzonottú gazor uthé niki, toi gazorore lamaibo. Ekzonottú ha giya niyác loi no fare, toi noni niyác loibálla asani dabai dibo. Zorurot foille intubation goribo, means giya mare, mukor mare pipe lagaibo. Ya kidney ham no gore niki, kidney re ham goribálla modot goribo. Toi symptomatic vaccine aijjó fa no za. Lekin honekkán uggwá fuk duniyalla noya óile, yíanor motlob añárar gaye fuk híbare hoi no fare, keéngorí añárar gaye fuk híbar loi protect goribo, nize gare basaibo. Toi hétolla manúic ókkol China mare asé de hítara hín mara giyé. Duniyar mare ziín infection ókkol Chinattú manúic ókkol biyaram loiyére ar zaga mare giyé. Héçe hítara manúic, hítarare early detection means toratori hítarare biyaram híyan lot faiyé, toi hítarare ilaj gore, toi manúic mora hom giyé bakule. Mora giyé de bicí hín China mare, ar kella noya de átilla, no sinit de átilla. Toi ibá emergency aijjó, lekin World Health Emergency ba WHO ye declare. Ji, ji, cúkuriya. Héndilla óile aijjó virus ibálla dabai yó toiyar ói no fare, hotá híyan hoito sóddir, lekin ibár mazé kucíc goró dabai ba toiyar goríbolla, ba héndilla vaccine ya oinno dabai ji. Ji, lekin añárattú yián buzá foribó de ke ibáre aittikka ilaj no óile do, specific ilaj no óile do, symptomatic ilaj fa zaibo. Toi hétolla bicí important de yián buzibálla foila panic no goron. Panic mani toratori, ó mottú óiye, mottú óiye, mottú hílla no. Atikka honikkattú gazor uthé niki, nazla thánda óiye niki, toi hí manúic ibá góror mare boi tákon. Ar bakule no zon. Ar ze ítarattú gazor uthé, niyác loi no farer, bicí ocánti ór, medical emergency óile hítarattú hámaha doctor uggwáre zaiyére dahá foribó, kella doctor híbaye amattú test goribo, ibá coronavirus ne no. Toi hétolla atikka infection óile ze Dhakattú aspas honikkattú atikka infection híba táile, toi doctorore zaiyére ilaj goró. Atikka mild symptoms kella añára hoi no fari ibá ende nazla zukam, am nazla zukam ne ya coronavirus, honikkattú mild symptom táile góror mazé táko. Ar bicí important de prevention, añí añára keéngorí infection ibár loi, virus ibár loi dure táki faijjum, basi táki faijjum. Yián ammare main jinis óiye de hygiene. Hygiene mani saf sutra. Uggwá átor hygiene asé, hand hygiene buli hoó, hand washing. Kissúkkan ham goijjó niki, ham gorí bade, saman dóijjo niki, dóri bade, dóri bade cúndor gorí sabun diyére átore saf gorí dui folon. Amattú noóile alcohol, alcohol zendilla maincé disinfection buli hoó, híinoré cúndor gorí átore sáf gorón. Amattú maincé uggúa, maincóttu uggúa nazla zukam óiye, enge háccu, háccu héen gorí hácca de, tó dhákottu asé de ítarattú íba farabélla chance asé uwá. Tó zattú biyaram háccani ya íba nazla óiye, zukam óiye, ítarattú mask finon sa. Amattú uggúa hygiene asé de, keéngorí háccaibo, háccaile dure zaiyóre háccon, noóile átore engorí rakíyore háccon. Tó amattú tissue sáf goríle, nak fusíle, híbare amattú dóriyore ekká tekká fela no rakón, toratori dustbin or mazé híyanore, dustbin or mazé fela rakón. Fela baade amattú atíke nak sáf goijjé, nak sáf gorí át no dúiyore telefon dóijje, telefon dóri ar zone telefon dóijje. Tó uggúa hygiene uggúa asé de normal, very basic health, hand hygiene uggúa asé de íba maintain gora foribó. Second óiye de ki respiratory háccele tissue istemal gore de híinore ekká tekká fel no felaiyore dustbin or mazé felai don. Amattú ende openly no háccaiyore kiyólla mui enko indua droplet, mode of transmission droplet uggúa guri guri faní fura hodún añára gattú nele de, nakottú nele de, híbare basaibálla buli hoiyóre átore engoríyore háccon, dure zaiyore háccon, yían beci important. Ar tin nombor mazé óiye de januar ya januar ókkolore dóriyore, súmmangé januar no dóron, dóri, dóra foille dó, dóri baade átore cúndor gorí dú felon sabun diyore, noóile alcohol diyore. Hána asé de, hánare cúndor gorí fagon. Giya sabzi ók, gusso ók, híinore cúndor gorí fagaiyore hon. Tó atíke main health hygiene ore, sáf hygiene maintain gorí rakíle infection giya faraibálla beci hom chance asé. Ji, ji, cúkuriya, añárar boin Doctor Anita. Yián añáttu ahéri sual accíl, añárar maincóre kissú advice goríbolla hondilla torika loi sola foribó. Yián already tuñí hoi diyó, añára beci cúkuriya zanar onore arek moto. Tó incállah añára areggúa topic loi aiyó, foijjonto añárar hotá óiye de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam, beci beci cúkuriya.